azimio la umoja oyo tokurwanire kirugu kya iguru no musike Raila Amolo Odinga ngusaba twese pia bagusi situabeta togenda omorengo iyo tukwanire ryugi erimo na litura igweke na intwe na ndire litura toka serikali gochigocha bono natrinaga ikera nataka kubora ki timu yetu ya Jubilee matake kwa yarora timu ya Jubilee onko basaba mochega the four principles no musiko nyanja please Eriwari bono mbuye more isubure nere gavana Abanchari bonsi banchie unubure gavana Ogirango yonsi yaitabire isubure nere gavana Maburende twanyoriro mugambi Obure gavana Maburende omomuro mongaini Obure gavana Maburende bagaka baitabire Obure gavana Maburende abangina baitabire Aya mana sana yenere timu ya Jubilee na bwa bae wachi certificate ya Jubilee kurwanira chikura seviro wawa so mwako yoiga yongo chakari tangani asoko manya oyore next to me oyoiga igakoro kwa William Nsongo Mbaka so bombo getutu chache South Nyakoe Ward igaro mo Nyagatanyi nero wechikoba deputy governor se serikali tujigo chako mwako ili yogiria yenga mumuigu baadaye ya so wete kurie kurungia women rep abande tokuruka county member of parliament ngamumuitabe ndiya mona sana umusikoyo Charles Onyanja Abanchari murega munyorite ntwarinete iransaiga mama munyorite mukamonga achikobe senator tukaigwana be senator mangana nyasaye na mangi tali boyo lakini Onyanja nagenderete koba a team member yeito ya Jubilee no Onyanja nyasaye karanje ne rentagete abe head ya legislative arm of Kisii County and National Assembly. Rentagete abe speaker. Ata vya bantu order. Order Mr. Speaker. Taiwo hiyo. Nero yoigo bwate budget yaye ukurani another arm of government of Kisii County ni governor kuran the executive arm of the government. Taiwo hiyo. Charles Onyanja. So bambugia kumu ekerore taiboigo Onyanja naro gustayo thank you very much biemo ono ntakete ko gendera kura TV team and just sit down for a moment MCAs please Abanchari yotubwate chiwodi nyatali boigo na kire ward tubwate e candidate yitu ya Jubilee kurigie kiroge kyo kurwe e ward ya Riana muraiga Riana ngaimure aya umwana oyo iga mumuro oyo iga akoro kwa Dennis Omoke na re candidate yitu Riana ward mumubwate sigo se aya ndiamona sana Ikiaman Jubilee pamoja mbele taiwo mbele pamoja oyoiga akoro kwa Thomas Ombuki enyo bomurenda ward taiwo hiyo so bana alia angena kerora taiwo hiyo kuna alego chote ba macha airo abana soro chiro gutirumba ko chiriana muna twagaje the school area ya Nyabaro School of Excellence muna twagaje the Nyamagundo Health Center engakiyu ni miradi ende menge ya Abanchari Charles Onyanja
numusani one ni mugenete na ndo ntagete tutare nere step by step amuna Abanchari bonse baka August 9 tonyoro bubui Charles Onyanja. Mbuya mono Governor Abanchari ba mintes mwabeta mbuya mode na bakwandi mbuya mode vijana mpo bangina moro abaga karende mbuya mono ere na chaiga njeko batebia ritangani kubakirambia mono esogo ikarero eria kabere njeko batebia mangana mbura agenda mbura mwanchete ng'a obaseneta nkoegutore mwanchete bamwensi tarachiabu Joel Joel igateba ng'a Jubilee mukutano yotorio Jubilee mukutano yono ibwa Abanchari ntobwati party etogochora omonto omuya korukare gose naenda abantu mbare bachigetu bari ODM ugaiga mbare Jubilee bachigetu bare gaiga mbare KNC bachigetu bare gaiga chipati chonspi ande mbare partyless gose igo Governor korukare munyore ngaki yake bati ekero bangete komoe tikiti ya KANU mtu amachorete korudipi mtu abwatetie pati obwatie pati mono Bonchari gokoye intu no mondo togochora tokonyoro maete na akurige na igo iriso itinikorera buya lakini eriarenge engoko mochunu kanyitekera abana mbara abarengo they witnessed actually Abanchari bamintombarenga yan Simba nara yani na eretwarenge komo na Dennis ngwantinyeti omwana oyo konga karige na no mwana ominto igombuya ntwetereti kuruta na magena gatene gastuta itekorekane ekero eritwarenge gaiga mwanchete nchikorigia oboseneta bono gose oboseneta nengapi nare kominyoki nanye minyoki sana nkaeyana kere nanye ikiriange iga nkagochwa keiga omwana nare oyo tata moke twaterane tu rubago iga nche namosigete bware nakwakaga koroku magara nchwango Ogogo Senator James Omingo Magara kenagochwa gakaminyoka kakang'etani kate yaga chibosi kabisa minyoka nyebwate ndoche ng'akanyeikereire akonyanyora ngagotorentera orubaru magara twarurare nere sana actually no mwana ominto omoke ekene kabisa lakini egentambwerete maetekere narenge korigia oboseneta obo enakaete inche ngochikoe etikiti ya ODM kanyora abana abo bakuruta abanto amagena basaririe epati Obure agantebi ng'a aekore mumurone korukare ntumanyaine nora twaegetame ekero twarenga abake tingokong'aina inchuo
Jubilee nabo ngoko itigiti akadenta paka vice chairman ya Jubilee okoro Jimmy Angwenyi Jimmy agantebinga itigiti ya Jubilee nkonyorore over my dead body onde tari konyor bono igenganyete Jimmy akwe kiagera ndoche nga omwana orende buna namusometi buya era akang'aini akaenda akarumu ntomone nake kubwa Jimmy okuruku President Uhuru Kenyatta bone kerurwa arwe ode inere no musani one oroche ngomopinganari igo nambwete semira kino maete keruru mwalimu abalimu mbara nare chairman ya NAT osomi omwana agweta toko igubuya emogo somi omwana ache gokoreng'ana totombuyo ore genda busi nagotwerere amate Abanchari baminto mwanchire nenkoro yaino yonsi tari Jubilee yoka bali ba ODM mura mwanchire bali ba KNC mura mwanchire bali muri partiless mwanchire abang'ina mwanchire abagaka mwanchire abasaye mwanchire Abanchari banchire ekina kigatorenta kirendi kinakorire kendo ikaransa yabona nimete ngu dada bono ngukwana paka modegerere igo nabo yaba igo naincha abana abantu nsigete tari ng'a bobe nakora lakini nkaranga goikanche sabantu baminto mbatebie kiabo bono nano mogako oyo okorwa obogambi okoroko Uhuru Kenyatta tari gocha gotwara chinguru tari gocha kogendera gotwara chinguru ense turagana egento buna Abanchari natori negitwamosikire gaete namasikani twamo oyo gakong'ioria egento konya narikire iga igamba teibono gwakwana igoro ya yabe nyagitari yabe ngate nobuna narente tororo kareriri narenga omosae ekero twakorire kwega torabake are minister nkarenta nongeri bari chi minister nche narenge kende mbanye changerete lakini ekero akorora omokamoita amagena naki atanya koiranera moinyorete amagena aya ntogocha gotiga koruta amagena ochoira noro bono onde tayo koruta magena nachachiche naende ase ekene kia amang'ana yabe ngokini guyare ekero narenga omochumbi mpaka chibese nabeite 3 million chiogokora oboremo abamokora genda mwebori ng'enki kiabete ne chibese echio naende buna oboremo obu abete momanyete ntobase okiga igese Abanchari bande bari abamarebe kibabwate oboremo etware gotiga kegende still Mbonchari ere nero nechero osigo kina kindatebe nomogoko omonene ekero nkobarora iga mogogete naende negendire ng'a mwanchire ase amang'ana omogaka Obure abatebiri komoranche momoe chikura mwensi buna ekonyarekana kura teiyerenke eri yago gwatiga maega moinyorete omosiko oporo okobua omosiko oro okobua omosiko opore chikura kianda agateba ng'a tiga chibaru naende toro oporo agancha chikabarwa oporo ekero chiabaru akamobwana isato era agasaini kigima agatama tabete omochumbe kura teiyerenke igo nkobasaba morore ng'a kira omonto ochire gwaka ekura rituko eri rigoika nainche nimbe naino naende nibe na abagaka aba nomong'ina oyo buna are iga tobae chikura bonsi tobasugumi gochia abwo ekiagera rende
na baromba tusugume nganga ki scratch your back taibo bode tuwa na yogo gosira na rogo sira na ikina kina barangireri na mono na agokire mono sana so kubaraga igana sama skani mangeta butambe na inje tigamba tebi ngati nkubaira asindoche mogo chikoguroche utatiga jori etora gutwensi kuna tuamba kogumoisonde lakini ntobogeti asaye no monene kyo mwerio nakaeta abantu bari gocha 300 lakini abantu niwete mwa sauri obwanchani obone mobwate abantu abande ngita bari bakabona abantu mbagwanchete igo timbase ko kororondo koigubobe no nyora siringi 100 ngana chicha transport yoka ija korenta iga tari ebesa no bwanchani bwa korenta kosebona tari bwanchani bwa barenta na akirembu ya muno na ndi mutu bwa skimoranchi. God bless you. Esibono nintagete kurangeria ntararuga iga nintagete kurangeria abantu bakeigo bakwane representative baba ari mumbarega nat amona chairman ya Council of Elders Francis Nyapara kwari gochaga iga former chairman Sunika County Council inchuo we bwisa abantu bari naye nora kwa bati nzuri osemba ya bonse nabagia kumu basa kongita talinje nabachora tebiro gebyo chairman moenga inchuga inje talinje naliko bachora ba chairman mongita kwani abantu ideke yemo chairman ya onati amanye gocha pia mono mheshimiwa ito Charles Onyancha mugabano ito Chris Obure mugaka mbaka na mu women rep ntumuna Abanchari muno Onyancha abatebiri obeiro gotorabuya nando obeiro gototebi togende gochia nabo tokumubwatie genteke nene umonchari anyora matunda gusaba ntaribo amangana akwani ruga koranche eyutinja akwana igoro yegeti yasuneka kere stadium yo monchari mheshimiwa Chris Obure umonchari okwanire gaiga igoro ye chiro yasuneka umonchari okwanire gaiga igoro yegeti kiandege muno goso agariga rubore bintebyo elindo monchari amanyenga nara ase paneli yo bugambyo bochi goso ambia mono marieta na Mikaeli Mwenga. Asante sana Samarieta nkoro kansala Simon Ondigi singa kichinyinge nkoro imorengo address issues ya Seito Bonchari especially chiro yasuneka yakwane bitinde koirora igendo gyo kanda akwane your excellency njibuno mugambi am so much pained ikiagara ko county government ya jete there is a big problem chigasi ko dikwa se county yaito onye tori moiri either wo mu MCA tori moiri we minister tobwati osiane ndi yonse no muntu okore gasi ase county government mwana na asoma na twara masakarama yatari konyora gasi obuna bo roire yo excellency to kogenda garia ase county ite ya Kisii kora ancha mangana employment parents yekorwe. Asante tingunya rokwana mange tunamwombea memba. Mungu awabariki nyote. Chairman Council of Elders. Asante Abanchari tuachira asengana yo morembe no bwanjani obonene oyo Francis Uranyo Nyapara chairman ya ACDC kero twa bogo umugaka honorable Charles mugityo koboko iguru ngankuburia robo senator igo twatebete ngomonene tigango tonyoro gotulike kera abande banjari bande boboire kogenda gochiguru tukaikaranzarie o egeti tukabogorie gutwa tukabekera Charles honorable excellence
nyasaye naramo naye oyo nenkoro y'omonjari muna gwakuna nenkoro y'omonjari amanga akwaniru abebo intu muna council of elders otogotaka omolembe nomolembe igogochakera aye amo nainje bakabaobisa monene atusinie ogwanja oku koba okuya monene akora ogwanja kwaye. God bless you. Nat chair. Mbiyamano Musike Charles Onyancha, Asali Bageriga, the incoming governor with the entourage, n'Abanchari mwensi bwakire bya naende tutakora imoki okoboko igoro ntorosa tito imoki okoboko igoro to salute governor ito na entrance yae. Asante nchego nkoro ku Beatrice igondo mwalimu ase bali mutamanyete lakini maeta bange ase bali bonchari mumanyete. Beatrice nigo ngosomia skule koro ku Kerina nasaba korerwana muno mwalimu nigo nchorire muno monyakerogo ase kiombekerige kwegerera obumane bwa balimu nogokina gwechisemi chiense imeyense yeto ya Kenya gekoro ku Kenya National Union of Teachers igo nonchorire muno monyakerogo igo na intu twachicha ekiagera twanyorete wito korwa ase omogavana oito ng'a rero nabwate ng'a nagaiga na gavana ntete gotebi ng'a asante ekiagera nigo gwatambwete omwalimu muna omonto ogosira mono ekero chikura chiakorire ki chiaikire igo gotacha geita kiao ririo otete gosoka egeita igo egasi ogochikoigwa omonto omotang'ani okomera okobori madam ng'a yoroche chikura echi chigochi ng'oroche tokoa nobumane gose oborimo. So teachers are the opinion shapers of the country. So governor, you did it very well. Ekero nacha nigo nacha nabarai bande balegaiga igo nataka tu bachiche ba line up igaiga basaluting, then I'll just talk on behalf of them. Karibu the NAT representatives. Ebago salute tumbali gokwana. Ebago salute. Abana barai bakeire kura bachorire mbago ikaransa mbeti batambua mbako nge kura mami mumanye tu na bangana yo barai igo nataka basalute go salute weka mbali gokwana Marieta, please salute abana bago nsiro bisi eria obokorerwa abalimu. Asante, thank you. Igo nataka gukwana ringana elimo gosabere governor nande tigante bengambi yamono ekerondo che senator mingo magaraga igo manyete nga binto mbiri bobe ekiagera senator twakorire naye gasi the last by election kare twara gotebia Abanchari nga baminto obora buno buya kwa sande na roro botatokonye motakorora togende gucienchere morocha ase yatoikia bono ngoteba ng'a around ye gokoto omwelekeo nkagerete muna ntoche tokoreki ntoche tonyobwati kiagera we have learned a lesson mbuya mono ase getari mwamwire gotoa with your team asomo goetera asomo Musike Charles Onyancha into muna balimu we shall support you and we say that mokoire gasi yeiga to abalimu ba ECD ekiagera they are under your government igo tobwate omwalimu oyomo no koibora tuli no balimo igo ntotete abalimu bagoshughulikira abana abo taibo nebirasi byagachu kabisa elinda abana abo babe very comfortable ekero mogerere to implement the CBC curriculum they have implemented with a good foundation. Otherwise twatebire ngambia twakire ngambia tigangi keriga ekiagera narorire muna rituko eriga nigo libwate amang'ana amange. Asante sana Musike Charles Onyancha. Asante sana asons mwakwanire asaba kwani bonsi tiga bono ndangeri Musike Obure ekiagera mwaigure buna yaba agenderia omokutana egere tukore mbiyamo wakire chinko bikamuranja. Thank you.
yonda eto kwana mangana menge iga manye kurangi abandi barwa kwane into ekemo mbuya muna sobo to erwino mbuya muna samaskani ogendere to gotoa Abanchari inche tikangire libageri ere kera Abanchari muriga mwensi abarai abamurabake bangina igonte ete kubasaba kiro yo moito gentungu saba no busani katikati yane na inua Abanchari naende ngusaba tugendere kubwatirana asobura itoji guchaka ase county ninyegenete Nyasaye natwanchire Nyasaye natoeribaga ekero chikiro chira akwe tutwara obubuye egere to set up government ga ase county yeito ngoteba county yeito ya Kisii yonyegenete egente county yeito ya Kisii etegete no mo manager tari omugavana tari omutawala yetegete omo manager ogocha gotirinira county egere enibo ye county resources che county chitumika ase engenche engiya mono egere chikonye abantu baitu ba county ya Kisii bonse omo manager oranyare kugaba enibo ye county omo manager oitire obote interest yabe yaye erabe ase okoimokia obogima bwa omonto kawaida bona abandi bari bakuburia Chris Obure oyo ningo Chris Obure no mwana oino gusiaiga na ibore tu basiga ward ya basichache ngasoma kereri ngakiye yarenge DB yabamura na baisek nkakora kurwo nkaenda Kisii High School nkarukisi high school nkagenda ntaragenda Kisii High School nasomete kama gambo SDA nkachimanya gocha Kisii High School nkaende University ya Nairobi nincho mugisi umutangani konyore degree kuri University ya Nairobi nkagenda ngakora emirimo private sector East Africa Butter Shoe ngakora emirimo East African Breweries nkamera sobo bunge nabere mujumbe ubu machoge na bobasi nabere mujumbe bobasi nabere mu assistant minister nabere mu minister chi ministry yawa wo minister na chakirite industry nkamera kogenda nkabe minister ya cooperative development nkabe minister ya agriculture livestock fisheries and cooperatives nkaruoro nkabe minister ya foreign affairs and international cooperation nkabe minister ya finance sasa serikali ya coalition ya Raila na Kibaki nkabe minister public works and nkabe minister ya chipara in that government 2013 muganchora kabo mu senate nabono nijigirite monchore mbe governor tali boyo ngoteba sa yons nindo chinga na nyori experience isaine as ministry jina etire na nyori ujuzi isaine ninyigirite na atwarira basani abanga asa serikali na atwarira basani siko yechinse cheisiko abasani abuna bwentegete gutumia koretaga bali bakwana igoro ye industry bali bakwana igoro yo gochenche gusi abasani abo baisiku batokonya tororeke turanyare gokora gekonya abantu baituga bono mbare baraburi agenda yino nereri agenda yere simple ogotema raise quality of life of our people kuchinja ubugima bw'abantu bobo buyake bobo bwororake. That is the prime objective of the government we will form in August. Igente getanga ni concerned about
enamba nene y'abantu baitu tugusiria kire wiki kire ngaki n'amatanga tuguki ninyegendete ng'a ebintu mbire turakora bike go strengthen our public health care system tutenene kinyagitari kitu buya torenta amariogo kinyagitari nebirakonye gokeania namba y'abantu baitu bagosira torete insurance ase bari batari kwenyara egere kabwate kadi ya insurance rabarachore hospitali kiago kinyagitari munyagitari kwetaete chikorora niyegendiga bange makonyeke tomeke gintu gikorukwa kero gwakira hospitali ugupimu kuria ugupimu kobe lazima egere bantu mbachaka gukwa prescription ya mariogo bataramanya mburu iri kibogo chandete ikera bono umuntu akwenda hospitali ngakigwete no mutuko nyati onyibete tindi nguru amaguru urikirunye bintu kitari ugenda hospitali nsagire nona karo kurikirwe prescription bagosaba none igitabu ntaye igitabu tukurikire prescription tubwatie bese igitabu wasari ukwagenda ka kuruwarete igongwa konya koroje ebitabu ngana y'ebitabu ibitosiri kere county na beratenere ebitabu ebi igo to strengthen our health care system. That's my prime objective. Number one objective. Number one agenda. To strengthen management ya public health institutions. Na ana bekonyarekana bila gutumia pesa nyingi uboteneri obuya kirinya gitari. Mwaburia mangana yichi chiro. One ine gasi county chichiro torosie bantas ba ko biasara biawe gere kiru muntu anyore ikiara nyare konyora kuruise biasara biawe ko bike ikininye genete kinige kura nyare kana amacha maya clean water for our citizens iyondo ni lazima kerekero kwenda hospital yicho rora abantu barayiro rora barwarete abange obarwarete asingi juba nyweta macha magosi bakunywa macha maya amacha atari amaya waterborne diseases chaso aime na chichibegeta abantu ese bitanda bya nyagitari tuyisiko ke ani namba y'abantu bari nyagitari we will improving our economy kera abantu aburi babakorara nyagitari nonyo bali bakare gukora kigasi cyabasi cyinka cyabo irabe buyose irabe boy that will be mandatory na wenye genete kuikatoa abantu baita match na ndete ko ba kon kero na ringu mujumbe na rochi ngana beko nyarekana bubasi ugenda ntwara oseti imitambo ya match ari gukora imirimo up to 2013 ikara twand over to the current county government imitambo yiga kwama nima nitekiagira tega kwama ya kwama tasingincho yeri guriri electricity lakini we have alternative power which is cheaper ikuru kwa solar tubeke solar riba gari electricity imitambe yonsi ge kuboka na bera aboke bonchari iboke bobas iboke chinsamo kindi cyagusi irabe bye usera yowe mwata yabayigore yaba murabake buna bacandegete ni certificate mbabwate kiro yomo batakurikwa in the formal sector tekunyarekana lakini nene ninyegene tunonya na asset to isuko provide certain facilities, certain amenities in our trading centers. Moise koreta free wifi sunek morete yende ge sonso aba muraba bake banyora free bundles boka baiga go bakwenyorera online jobs abroad tari boygo abana banyore imirimo ngumbu bakorera chi company chikare South America chi company chikare Southeast Asia Malaysia
Japan, Europe. Ekero gocha kumanya ng'omwana ombu yale nekero atari gosaba chibando nekero okonyora netinirete bwe irabe buya gose irabe boy. That will be done through technology. Nani nyegerete ne nyare kane twateba mangana ye chipara wonchari mubwati bakongo banene bono kera nimenyete inchirare go supervise construction ye chipara kyagacho ita 2 kilometers bakongo banene mboyi lakini maite chinsemo chindo bakongo mburo nonye mbonchari you still need a togro county roads tali boyo chigo connect chako ire parengia tali boyo bono nyemo kuligio echo chitini ni county government onya totageto muntu umanyeta mangana ye chipara orosiri chipara nandu maitu na chikorosi une chitarachi asa babonsi biba kuligio bugavana onde tayo no yomo uratwaru juice bine yembu atenje asa onye gotagete chipara chingia Chris Obure is the answer tali boyo wana king kodera. Let us leverage on technology. Unantini ine gana banda batebinga ninji na rete mobile telephones in Kenya. Kero na ringa assistant minister for transport and communications. Chisi mi chubwat nchi arengo enga ki. Bono ngo bori chisi mi mubwate. Ngo konyere gusige go ita. Ngo konyere gusige go ita. Basi ngoteba iga technology iyo nero tutagete gutumia toreta sa mangana yo buremi toreta mangana yo botugi tutumie technology aba gusinto bwate crisis of diminishing land parcels amari magenda go care lakini population itigaritiri aibuno moibori uikorageria abana bao bana mbama itungu buri mombo gakete. Ase we katoliki enchera turanyale ku produce the same quantity of food no nyamure makei igento kira atakwanye technology yi nindo chibuna kuna turatumye technology etokonya ku improve our agriculture to do value adding to tugechombe buya goitera technology yiyo tonyora mabere twaonya ninyege anything we can leverage on technology to improve our quality of life. Lakini nko basaba Abanchari. I want to develop a special relationship na Abanchari because you are reliable people. Na bomo kwegene uno yomata ba mo goteba gose yaya. Tali boyo. Omonte kabire igare buya. Kuboyo ra gotebi omineti yaya. Tali boyo. Obwa matara bwo untagete mutu bwate si timu yiga twechoke njabando ngote bari yes Chris Obure kwanire andi ngokorari wana bantu bagote bigwete ngano mubenkare gaki ngekera kwanire ngokorari no bagonte bigusia sa sengwete ngege tukio kimo chandete ngege tukio again, the only criticism of what they go yane. Nay, I'm you. And I got one uncle Woliga. Over Tungen to key. That's the question. Taiwo. Did you Montagotri? Got a by ganj. Good Hindu governor. Na machikutaria ari Kenya agotebe apa limit ye miaka yo monto wikuriyo mugabana naro ngotebe ayubwe chandi tinga nagotiri igorengere tinga ekarongo jago choru tare tisa na biru mugabana mambi ayetare 10 gongo kwa na boka yete igo nkobori ngaki inua bamulensa mwanya kogenda amatanga yo musao kure nere no bakatubwa moita ogo kwanya sawo mayitili tukuria otali boyo na ndi bono mubwati bo maeneno
mbori gai gabono iga mbarenga bare matu tete gwakira Raila Amolo Chikura mbarenga gaki twensi pitari boyo ona Amolo Raila Amolo ere go mwakira muri Raila Amolo igari miaka executive ne ya nanji tuage to mupira komo Luo Union tugako mpira Gor Mahia nera akagenda ngumbu agatiga ngwako mupira tari boyo aya lakini ndo wono bagatunge ntoki Abanchari ngo bulini umuntu hakogota ekero bongo bwaye bwasinyirugo process information tari boyo butanyare go coordinate twateba nk'umuntu yo bere senaye lakini wono muna tuli yo muruje dalili nero roga kinga tindigo process information nchembi yanda Abanchari tari boyo Nyasaye nanyanchirite nani Nyasaye ninyege ninga nabwate purpose nabwate sababu antigetende moyo ne sababu yene anta itugoikirania se county yetu ya Kisii to provide service and a quality service to improve the performance of our county tariboyo raise it to the next level. That's my objective. Ninyege ninge timu mbwate tuisuko yebwate sia nebera nyareka no koraigo Abanchari bamintu tuwe baya twarara rero unyancho taretiriga ukwanira mangana maya tari boygo yatubwatirane nandi buno rochiga timu yitu maiga nabatenga magara nere twagapinganire komo umusa guchiari nencengo umusa guchia nabatenga tari mokenere lakini wana moroje na ale timu yane onyoro ti onyotore timu ye mubona urugendo kongusa mano gakinjire yemo aya ligereria umumurori yoriya igakurukwe mbaka nsongo mbaka William orentre kitutu yons p kitutu chache na kitutu burabu ilia north talibo bona gere yeto sote mitwensi am iho ukitutu no aire imira ya north ni ya south South Mugirango bona ya soire buna nje na gatakire South Mugirango lero nko genda onde king tari boyo ligeri bonje bumachoge na wana nje no na kabiru mujumbe kare umuswati ulia nero letri bumachoge yonse aya ninyege ndete ngunyancho yo buna mumwanchete nero letri Abanchari tari boyo na nje tini moke kuruseitu tari boyo bobasi chikura chiro 1105 na nje ni tete chitalinke kuruoro tari boyo so Abagusi you are going to be called upon to take a decision in this election. If decision you kuira na yemo iyo mogo chikachoro mugabana mumanyete mwegenete okorire bintu mokora umuntu bwate track record uso mogo chikachoro mugabana mukubatisha mutamanyete yakwarire atagote binki yakwarire seitagusi ngomogo chikachora Abagusi oyo bwate track record goso yo tabwati. That is the big test we are facing. Nandi jamba kanya Abagusi nto kunyara we cannot afford kubatisha no mugima bwetu taribo we cannot afford to do that. Abantu baburi yes inki akorire gusiga onye ne kimo kubwati ngai umuntu akorire gusiga ibintu bingi na erora achorwa abo mugabana diori aba bakuri gibonsi pi onde tayo akorire bintu gusiga kombwanje ese sector na akorire not a single one no yo mutai undo yago chaba tenga na erora tete mobile telephones tande go lakini njira wanda achega antebe injina rositi kana ni minister of finance karosie para koru chem kabe ka chipara chikorosie pesa chikorosie para koru chemosit ikonge kibirigo kimira baka taraja moja akisi na konyeta Abagusi uste konyeta karosie para koru kerok masimba all the way paka Nyangos igasirie segi ya karwani alibo bora burugo na konyeta uste konyeta
Kisii Kilgoris, when I was Minister for Roads. Kamagambo, Liosiri, Nyamarambi, Nyansembe, Etago, Kenyanya, Mugunga. Inchira kwarte gasi. Ngona ndo okori go etani abugaki. Mumane tonde. Kobori asa bakuri kichikura. Ngo okori go etani abu. So if you are talking about the track record, no you choose chipari cha nkorosi Kisii town for Madaraka preparations. I was the one supervising. I provided the money. Urusi Ministry of Transport and Infrastructure. So we have done what we could. Na didn't talk and rekora. Kunyurakani gentekia. You have Abanchari Baminto. In the Gukwana Goetania, Undava Sokana Yangu at Togi in the day. Tinugu at Togia, a record narco again. A record Yanayo with Chum. Okay, and the was no Raya. Ninja, I have something exceptional to offer to this county. All I'm looking for is an opportunity to be able to do so. Abanchari Baminto. You want to so on Tegara? You want to go to Yonte iti yango te biyano ti chende ke kya sunika kero kino eni nchi go kenge tu busu mugak kenge tu busu ku kegera na chiro kabiri gatatu na kire ngaki twage tatwale the contract to iguana lakini something goes wrong with Kenya Airports Authority pakabana tirava, but we are pursuing it. Ninyi gendenga kebe taibo biyamana sana bona stadium ya Suneka mwate badaibo mwate ngumuntu nakaru kari kuibo obore mo taibo enga tobwati bona ne chinguru nkolija egere nchikubwati amangana imwate badaibo basi biyamana. Kwa hivyo watu wetu wa Abanchari, mimi nina imani kubwa na ninyi. Ninataka niwe na urafiki na ninyi. Nataka tuungane mkono. Tulete serikali mpya hapa Kisii. Na wauliza watu wote wa kaunti yetu ya Kisii. Sisi tuko katika ule muungano wa Azimio la Umoja. Nataka tuungane pamoja, tupige kura zetu zote kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka Wakisii wote tujiunge katika hiyo serikali ambayo itatengenezwa na Raila Amolo Odinga. Tusibaki nje. Mbale ngaba anjire toka ende nchire higaki. Ni wangapi wamekubali tuende njia hiyo? Kwa hayo machache na washukuru. Sasa nataka murabalia bakabalia MCAs, please, very quickly. MCAs, very quickly. Uko kwani bukaiga. Asante sana Governor, Your Excellency the second Governor of Kisii County, Your Excellency Senator Magara. Yeah, thank you so much. Abanchari mwensi mwanchi chambia mole. Amangana akwanirwa manga nande ntoko irore senge nchuye chinsa. Lakini ege ntonkera kebu Governor. Nare turasaba okirigiriri mono sana. Esiwe jinero tobwata ali Abanchari. Twanyebogoire emyaka 32. Baminto tigenga kiyaikire abande nabaro baraende baranyetwara intuo twagachire echiro. Omwerio enyagitari ya yabe mugavana muna gwate abangwanye changerete. Asechi budget estimate ya county government financial year 2020-2021 2022-2023 enyagitari iyo ekorokana ni allocate chibesa lakini teragachwa. Governor ekerogoswa turigererie budget ya yaberege ku allocate gwe nyagitari yeye echiche tokonye neri ogotomenta enyagitari eri ebwenere mbia mono sana.
Mbiyamona sana, mbiyamona. Yes. Which ward are you? Are you Jubilee? Mbiyamona Governor, Marieta Joseph Obure, aspirant Bogiakumu Ward, Republican Party, Arama Nevarasi, Mheshimiwa Vonjali, na bego Konya, Itachi Ward, togokorire campaign, burayi bwa ontoboroche kurwe magatukamagaga, turuo nyanja, magara no musani one na manyite, tuaminyo kandinere chinchira chionse. Abanchari ba minto tigatobwache burayi bwo Mheshimiwa Obure, ayande ntokwane, mbiyamona, tiganya saba konya. Mbiyamona Seribaga, Your Excellency Governor Chris Obure, and all the protocol observed. Nainje na tenenira iga, Samarieta Thomas Yombuki. Ondwete ward ya Umolenda, Kirungo ligine kiobo MCA, chama Jubilee. Bantu wa minto mbuyamole. Mbuyamole. God is good. All the time. Amen. Mheshimiwa Chris Obure, oyo minto rura iga ukwana ile sewage. Iyo ntagete na injemente lingane limo se sewage siwa line yonga. Suna kaseito ayo manyana watotebiri yanga waterborne diseases chiachandira abantu baitu bamenyete water. Taribo. Sune kanyi ni ntutobwate dams chie sewage. Lakini echabu ya tochandire suneka ya ijore chinsoko cheito abantu bamenyete nyagitari. Ngiakora tutaewe siwa line kero mheshimiwa bere gavana. Tago toroseli siwa line. Egere chabu eria yaba vested none chi school cheito chiraria echitwara ese chikoire chabu te konya gotochanda sunekaria. Endo kende ya kabero tokonye chiro buna abantu baminto bakwanira iga ya chandire gotokwaga che chireria toyemekia modern market lakini twagachira abang'ina ebigutu byabo iskari iga ase bakobeka omena nebe chirerime omena tegotioka maria oika torosi iskari iga gavana asomene kobekuna matoke na bintu binde buya mono tigantigirabo. Mbiyamona Seribaga, Your Excellency, Mheshimiwa Chris Obure, and all protocols observed. Njoyonteneina onkoro kwa Lois Manyange, aspiring MCA Kurbogiakumu Ward. Ninde no mogoko monene. Ekarongo tenna koligereria aba MCA bande bara andoche nabaga karakini ninche bwe kando mungu. Kamoranje tokonya nabangina. Egento kende nale koboli ne kamanga akwaniru igoro yechichiro chinyagitari na mange na mache gochia chisemi nebinge nanche nale koboli akorbogi akumu ward na intunto bwate chiro gesonsalia yagache tu yabeire myaka abagaka bari banyetenenete bagotire kora nche gavana karato bwakere kura to gosindigisa oto inyore enyagitari yeito neraria kiaruta yabeire level 6 hospital lakini maliogo tayo we don't have specialized staff etotageta abantu bakolega asia enya building nere yachage twali ya staff quarters igete neini na intukora ncha gavana oto inyore ebinto nebinge lakini ntoko nyara kobikwana bono ngamotore mbiyamono. Aya koge togenda tokoreta baraya banda banene Abanchari na igura mangana ye sewage tali boyo nkoira ni gente kama gyo a sewage go eta Abanchari will not be a curse, we will turn it into a blessing for the people of Abanchari using technology. Aya kurangiri musike Paris. Paris on Sarigo, women rep. Yachikogende kebanda
ngai DJ yachi Abanchari mbiyomore amaiga yaba machoge mwanyantire mongino yote neine gakoro kuperisi onsarigo mongino y'abantu abange mumanyete bakorira ari certificate cy'abana muri certificate cy'ino kinyinge kisainiri ngonsarigo sarigo inero yo mongino yo akaruo 2013 2017 agasoy county government akaro structures chi county yakanyechaka mwishugumo obure nero ndete to karo yeka 2017 kaira nankagende serikali enene bono iga konye ndi director ya Kenyatta National Hospital no bura chitakante binchwa tubwaterane twagachi county kinko batebya Abanchari nago kirase ngenchumwa umwishimiwa Nyanza masikani na ende timu ye bono ige gochikorosia serikali ne timu y'abantu abangaini abakanyeku abantu batagete babaletera magenderero koboli okoigwa tulia koboli ngaki on whose hands are you safe chikurangwa katolichiere inne biasara mo koli county maibi ng'Abanchari ninu abange eboliga whose hands are you going to be safe after elections oyo muntu nakwa naga igoro y'ekibesa kya disability ekikire ase kiganja ky'omongina tigamba akikishere nga kibese ekikyino mokinyore nandi nkire ndwa soboikerano ebiyombe nimanyete embiro ebinge abandi enyugo bagateba mbanyore tibese ekyo tigango tiratema perisi around etorora ng'abang'ina ngo kinyora muri kiagera nimbwa tosemel no kwegena nga ekero muratobeka obisi ntutwamwire mune timu eratenereken enibo yaino manyanyore nandi nerendo chichiro gavana na Charles lakini takwane de tinyomba chiri chiyo stogo twera amate ekine kiegente getanga ningo chagocha kirira isi abang'ina ndo sinyombe ekyo tobeke chinyomba chiyo bosafi nandi chiri standard ya modern konyore yabang'ina gutia abana baito bali abalemafu gutia na ndonyore ne chiabagaka gutia egera abantu bamye ekiro babwata hygiene na afya kiagere kiruki abang'ina nokorenda omochi nokorenda family tali kende kenene tali paro guchikorosi gosekende ngakiokorusio botakasi emichi ngakiokorura omwana oli otari kogenda for omwana ase eng'enche efisi yabura omorigerie scholarship na ende kobeka omong'ina ore igo goikata oko omong'ina otarire ore connected okorire egasi enene omaite ng'ai scholarship echigotoka tindi gotenga abang'ina abande mbari baya lakini experience kibabwate ngai bakorire nkibamanyete watokomobeka na ntochake korera mambi tiga tobeke omong'ina togotwara ogosemeri ng'a namanyete ng'a yagorwa nkigetakeire gokoreka naende ngakiki abantu baito nkobasaba Abanchari ase eng'encho y'amasikani mwatworokia Charles na intu togosobisi ntoba amasikani ayo buna mono nchekero ndasobisi aria nimbwata amabaga nkorika ari obisi tingorusia omwana omonchari mbeko mboe morarore nche inereire nabarireire egarera ase eng'encho y'amasikani ya Charles na Charles toigwananire ntokora egasi pamoja nencherende yonsi Abanchari barataka ogokonya korwa esitore ntobakonye Nyasaye tiga baseseni kenda musabere timu yene timu ekorigi chikura ase obotoereru amo nokobokoko eyeteri timu ekorigi ekerogo ase enchera yechinguru ekorigi ase enchera y'obotoereru Abanchari baito mwaitabire Nyasaye itatigare naino mogenda ase emichi yaino buya. Aya umusike James Omingo Magara. Senator James Omingo Magara. Asante sana. Abanchari chindi bachiboke ndumuyamole. Kakimole wero. Mbuyamole.
umaete Abanchari kana chiro koregi muna mwana ketenga sungu ebararo omorembo wa Abanchari mupate omorembe nairoka na akire gukununyanja unyanja Abanchari mbamwaje munare gema dona so etiembe obune gari e diesel iyo nyanja ndangeria na mojukotara kosoka uchimae lakini ndamya nchiyo agocha no mukore ngina gukiri nare make ya ukwana ngana chine ngaita ndanga chiko mubuna aseketa asagote na kanga na ndemo na liasali onda ngakini agaisha kana gasomika ngainire ngako ngende narona mekore maramukubani mwero ndigai Charles, my brother and my senior brother, I am truly humbled. Sio kawaida omwanasiasa obekire prince certificate dictionary abekire ngama yewo tanga ngaya agenda akara ndeminga ya yotu agenda alia tukarobira togenda nyangi sinero legonte atanga ya ichekare na korre tukara korra gaishia ngakangari bagaiko asambasika. I thank you, my brother. There are not too many like this. But in the same profession, is an accountant, the first person to get the chartered issued certificate of London. Kurugaya say to Mata. You got a fail. Najamana na kumwegi, najina ngoga FCPA, yani a fellow of certified public accountant. Eh, tole buya, tubueneleke. Wanjani buya more. Asenge njoya hiyo. Ninawashukuru. And to be honest, Chris, naona kana ngoko burukania chikora jabo njali boire na kubuire emogora bra minanchira kete lakini de egari na nyosa riwo komoko ndari egori lakini na itabanga ki komnyoka ndro sasa naona kana njebueka otoko na bamba tuba Chris bona achire ongire ngora ngo bange abagira ngora Abanchari abasane bane ndoja no chubuenere konye toko choko chibusto buenera nane nona maegao Baba, oversight is my business. Even oversight is my business. Now the guy chairman of the Public Accounts Committee. He's not going to tell me, okay. My wedding going to go. Got the man not going to kego. Nikina kwa nikina matata mbiato lakini yaso. So I am sure, even if we are with Chris in the same lineup, inche tini komogia, I will ensure that my governor, in collaboration, Kisiis are served and served properly. Now, this proper service, including employment. That's what I've rationalized in the entire county. Project implementation, effective utilization of our resources where we get value for money. Ntoli batene nkumono lakini ukubara pake shilingi somoni yaso angacha kome usike bitao bwana asifiwe naende betre tune kanisa. So don't worry, I know Chris has got a rich experience yokolenda mangana wocha almost ayo kumbaka iyo running a desk ya donor international funding ya serikali ya Kenya akasanishwa ya Kenya uko fund Kenya international wana kusinto kwa biaga yako na mwato nesi weji mwata eba mose be onchorue estima na wocho bachande kurwalia mobeke mita ngominga tara estima ya Abanchari shilingi 100 peka mapema kaiga Abanchari moto nenke yeah moto nenke that's source of wealth molebu ya. So what I'm saying is this, na washukuru wapendwa, honestly sina njia ya kuwashukuru wapendwa vijana wako pandele, sina njia ya kuwashukuru, lakini Mungu tu ndiye atawalipa. And I promise, kama Omingo Magara, I will not let you down. Na tara kaigan kagano chimoino karasu ngada kata mangana nkasukuma baka nkabe kachika ali brandi beta na bele bone gaba no mbogo ni bwete buya ena tanga kidogo na genda kwa no mbogo bisijama kana kora kongira ngora wanongo ikalia. Kumbe yaliyo ya Mungu hayapiti. Egatoka ngatatanya saore moyo alikuwa anataka Omingo awe senator wa Kisii County. Mkwata ba muarenga baka basane baino
Nko barangari gocha mo jago ngatenga na chandire mba sumbuine nkorera mataka ya abu abu itawo muina na dempeya mugakwana kumbe inche Jona katabwa ni never kurahandia Yona ngangana kati kwenye chikura 2013 kanyana 105 2017 kama 120 kama tanga sako jore timu ono na banko beka bana nyeto sete nyeto satu ngo ikabosi ali asina ido tanga nkamenya ndayenso emeti nyerenga ngo chinkorokwa kataba ngomoto we nenda ni never watch a story at Tarisisi mwanchire ngenda ni never kurandia ovo governor bwako usende ba Kisii County ngosende Kisii County mumoroje okomoreka chipa cha chaino ngole ngotaba tafadhali wapendwa tufanye kura za amani. Onyancha alipigwa mawe. Driver wangu, my driver alikuwa amegongwa na wakora Nairobi akavunjwa joo. Alikuwa na kamba wires zimefungwa. Akaja Kisii for the first time. Tukanya Kisii hivi amegongwa tena same side, meno ine chini, atafunia atakuwa tena saa hii. No yo kumwaka na vila nyarekana ngaki oyo utarige na nkasi ni yayo nyomile kusesa ikamwe. Really? Okumwaitira manyinga ambayo hayana hatia. We persuade our young people. Musidanganywe na mtu kutupa mawe ambayo hawana maana. And I'm asking this sincere question. If you think you have the vote, Omingo and team are useless, why are you panicking? That's the first time we're coming to Kisii and we were thrown stones at. Sisi ni watu wa amani. And at this level, you can't expect me to cause violence. We are more mature than they are. Our difference is as day and night. And we shall show them, sababu we have come to stay. We are not tenants in Kisii. We belong here. They found us. We shall carry the day because we have just started. Safari shansa sahi jamani. God bless you. I want to fire you. Mwaranga ngatu anyoru. Konyoru gendo gieke. Mwaranga na kobolu. Abantu baragere buobure kurwa chagitemire. Abari baragere bubuka busaiga. Mamo nyote gai. Abana bakeona rana mnyokire bogiranga na toka chiri gesika twalia ese rongoria kwende egepanda gya gisege. Mbaya. Erongorio kanyo ogisege mali bisukari. Mbaya. Twanja ne bwana. Twanja and you see, that's why they are panicking. Mbona mchesikia wengine amepigwa mawe hii timu yetu hii. Wewe, the real competition is in town and we are not going to relent, no retreat, no surrender. And may true God bless you and we shall deliver this county to where it belongs with the fear of God. Asanteni sana. Magaro kwani revia. Mwakire bichinku benadelimo. Thank you very much. Yamono. Ayabono yonko baletera bwo moelio. Omusike William Nsongo Mbaka. Mbako etwa manyanite kare. Karo musao moke. Ya kabere ese Ministry of Finance. Kuna magarate ebanero utrinete mangana yemisaada yonsi ikurungumbu. Na ndi baadaye tukanyorana ilina irane serikali wangu iga utrinete Ministry ya Housing and Urban Development. Yotu akodi na eremere munimu manyete. He's a good gentleman. Ubwate enkorengia. Ubwate niembe. Eniengia yokokonya abantu baitu bonse. Umusike William Mbaka. Kuyumura abanyagatanyi. Nyego tageto muisiko muya genda banyagatanyi. Abanchari ba minto mbiyamore ga narogoraria nagokire kubarora litanga nita etogoteba sabantu bara abange iga
na Nyasaye no akorete ki no ari sigonta ete gochaka goteba muna bono esauri y'abantu aba bange mutosabere naandi musabere county ya Kisii erinde enyare konyora abarayi abaya abarayi bagochigotenenera county ya Kisii barende chibese chiino tari boigo esauri bono toteri onye ntori gosaba Nyasaye nabo turanyore county abarayi bise county batanyare gotenenera chibese chiino muna mweigure gavana atebire aba bantu aba bonsi muna mubaroche iga n'abantu bakorire chigasi chie serikali babwate experience muna nchekera chete kondusia treasury na renge senior deputy director of budget tutenenerete external resources department bone experience ye twaretire emisaada ao ekero na igwo murayo yo mateba na torusi sewage wonchari ndaete kobatebiga dandora ekero twarenge kengen bono iga ngochakere korosie stima gutumeo echabweri inki keragere ntorosie stima wonchari abana baitu barikwe se industry yego generate electricity aina mangana amanyete twachakire muna bono linanya tigo nimanyete nanga kiturakore egente ekyo libaga gekobe kebekebeki kebekia esa unechi gasto kurigeria abana baitu kuika account yoka te kurika bana enyare gusiengima kwa sababu amagabaga nare aigete esabugete togwetani sigo goika torigi chi industry torigi amangana nanga kitokore bintu to rika abana baitu ikina kyo creation of jobs sigo bono nataka sama savaria hata Mungu anasemanga ukitaka akusaidie na wewe jaribu kusaidia bono gwe katolike lina tutaleta utawala gani hapa kwa Kisii County nga kitogo tema ntua bagetutu mune gavana yabatebi muna abagetutu ntutu abwatanire koru north paka south bangeiro koboko bantebirigende county garia mubwatane na Chris Obure morosie county government bona Abanchari ba minto taete kobaburie gente kemo ngwancha mure mubwati si Chris Obure arosie serikali yaye ya Kisii County mwanchire tigango torerenda magoko iga nandi nabatebie gente kemo onyaba getutu mara kabiri north na south babwatanire Abanchari nandi Mheshimiwa Charles Onyancha asante na barabuo baretiramu abagirango noroche omingo magara no ara nkuobo agukwana nyuma ya esa uriera akominyokirio bono nakumina na nche ninjense kiabantu boigo ero uramenyire asabu taibo bogirango yachire bobasinero bomachoge noroche ntubwate nsobo sobo yeito moroche serikali eneto sinye korosia tuigo tubwate nyameni elinde toreto oburayi obwo mochake korora matunda y'abantu bari bare experienced n'abantu moroche ga baitirobote nche nakabere murarore lakini nakorire miaka 30 goetania se serikali sigo nimbwate experience yana taete kubasaba rero taete gukwana mange sauri omukubwa no kwanire tobamo tuchake kuraria abantu batuigwe n'abantu barore nanga itogochia taibo igo asante gaki motigare buya
mbako kwanire biyagaki mwakire chinkubi na ndeli yakabere biyamana bono togendera tugoikomo elbu musangirikano ito yonte kurangiria umusike Charles kero musangirikano oyo enero turangire tigocha akwana mangana yo moerio lakini gaki mbuyamo n'Abanchari mbuyamo na samasikania ino negene ntoyenda okore gasi amo nyosa abari ni mwenzi abari batikara kamu batukwaniri bonse. Thank you. Biamon so go kora na nyure gento mugambi Obure gavana ateba 1973 kara twarenga bamura na ritwa manyane tenere moise kenare are koego isare gokora emerimo union ya CDA headquarters okoro kumeri oyo ng'achio na inche nona anyorete moise koyo mbwate bona bagotire kurweri twamanya ndire miaka yonse na ntu kaba basani kurweri igege ntonda abatebie kama tako bangaini kumanya omonto miaka ya 50 moroche teri emenge atanya gukongaina nandi tugacha tugakora emirimo nere mwegu treasury nchendo chenga nabarare ntugura busi uratokonye n'Abanchari baminto munyore nandi gentekemo ogirango mate na Bonchari twakabere constituency yemo ntwakabeire osire tagambete paka bugirango mate osire tarengo Monchari igomon ntoko ndra kobe gentekemo bono omonto isiko nande nache goto beka wao mbura mwanchire Deputy Governor Yombaka mumurumu abo manne twarenge class ye kama mosocho form 5 najita kabe PS nanda akabe ambassador family na manyire miaka yonse sobonya bururu abubonya gate abakato bari torega iga mboranya bururu ne church yeito parish itire yeito bono ntuna bantaba ntwe itere gokwana mange nabakere mbiyamo moikaranse igo mupangwe ne transport moko iranera nande keremo kwenda nkamukwani bari bonse mwatigo motebe mwacha iga mwatebi gwa mang'ana nande kimuranche sogwanja kwaino tokonye timu eye kiagera ng'ombe mo njanya gokora ki obe ngubemo njanya koira ng'ombe chinyu talibo gotesi kubwatira na kende inkyo kirato sinye buyamono Ronald waendelee kukaa hivyo si ndio abarai ng'ori ore gotusabire sara yo mweri pastor ngo gotusabire pastor kami akiokoroku kurui Pastor Julius Kurutabaka Deliverance Church to Savere. Amen. Biyamole kabisa. Biyamono senge njori bagana irwe otena osiwa barai na abantu betu ba Monchari. Gento turasabe tubasabire abarai baito egere Nyasaye mboroko boko atubwatisie egere tubachore tari boigo totene bono tusabe twensi tukumba maisa itu tusabe thata siritaria Yesu Kristo omochenu kurutwa sweta saya Nyasaye gwatukwaneire gwetera sabarai baito Nyasaye twimokiria maruraya omonene twakoborori onyagotokonya egere Nyasaye bwemeganda kwa mwakire omorayo itobure amaguta egera nyare gutura asum county yetu ya Kisii ya Kisii na mosabira mabera o Nyasaye omorwanere naendo mwe chinguru noyo minte senator Omingo Magara na bande ne women rep
twabasabire nyasaye bw'emegando bakonyo bachinguru sing'encha ya nyasaye namanyire norambora okoboko basenie egere banyare kobwa asering'anerire bosi twabekire samaokao twabekire bonsi abare bachasiri tukoria rero nyasaye kabakoirani gochichinga chiabo nabasabire omono no banyare kobaseni obabwire sing'encha ya nyasaye ayamake twasabire aitere siritari Yesu Kristo mutorito amen. Mbiyamule enale kubasaba